Cuba ta condena rotundamente e accion di parti di Merca di tuma posesion di tankero venezolano y ta declara esaki como un acto di pirateria y terorismo maritimo. Y pa loke ta e declaracion di awe di presidente Donald Trump riba blokeo di tur tankero cu ta drenta y sali for di Venezuela, Cuba ta reacciona bisando cu e accion aki lo tin un impacto directo riba e pais cu ta experienciando un crisis energetico y ta depende solamente di Venezuela pa importacion di productonan petrolero. Nos coleganan di CCTV di China a logra un entrevista cu un ex-diplomaat di Cuba cu ta yama e accion aki como ilegal y ta adverti cu esaki ta un menasa directo contra e seguridad regional pa loke ta trata energia, segun e presion di Merca ta escala contra Venezuela. They have seized the ship, the tanker, but they have also seized the oil, and they have taken the oil. All the sanctions that the United States has imposed on Venezuela are illegal because they are not based on any decision of an international institution like the Security Council of the United Nations. Aldrich Werleman, Telenoticia.